Bisi kwtalni watwi phainani chengkha, watwini logi logi nobar kotor bang godoribo phaikha, abo bai kwrwija Tiprasarokni nok, phalnokrok baima, kukma, kobon samo nukjakha. Obo haino mangpili kasai phaikha Khowai Tulashikhar RD block bai khopjak Chandronath Thakur hatio. Hatini phalnok kwtal tangmani nobar watwi phaiwi bai thangbaikha tei amchaini Anganwadi nokbo bai thangkha. Jotoi khorok 15 Tiprasani phalnok baikha. Ajomungni thai derajagwi haste haphangni thanibo chubachu sankha. No tini je khorok bwswkni dogan phalnok baikhna? Oro tongo 15ta moto. 15ta moto. 15ta moto. Puri dogan nai tongo tei sobji dogan rok joto choli heta. Bai bai nungmo hatini mung khe nungmo bazar ni? Hajanga. Hajanga bazar. Bo block bai kwlai? Mo Champar block. Tabuk je nung moro tini nobar phai je dogan, phalnok swbaijak tong, bai thangmani bagwi nwng Tripura haste haphang nwng tam sana muchung, bono tam kok sana muchung? Ang ba borokno sahajyo khe nai te bong thani. Sahajyo khe nai na? Ni mung khe? Ani mung khe Atul Debbarma. Nwng oro ni mo nini phalnok no mo na?